Azul fell-awen, sslam d aḥmayan anda ma tellam. Ass-agi uɣaleɣ-d ar ɣur-wen, ad wen-d-ḥkuɣ kra n tseḍsuyin. Ncallah ad ken-ɛeǧbent, ad ken-ɛeǧbent tmenza. Ad wen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, yis-wen i sɛiɣ lkuraj, d imi d-ttuɣaleɣ yal brid ar ɣur-wen. Ihi, ass-agi mmektaɣ-d yiwet, tagi d yiwet temɣart, d tsettut tameqqrant. Tɛedda-d deg yiwet taddart akkenni, tesqerbeb ar yiwen uxxam. Yeffeɣ-d yiwen uqrur d amecṭuḥ, yenna-yas: "Anɛam a xalti?" Tenna-yas: "A mmi ffudeɣ." Yenna-yas: "Kcem-d ad tesweḍ." Tekcem temɣart-nni, ad tkemmaṣ ad tesnunuc akk axxam, ad tesmuqul akk acu yellan, acu ulac. Ya texdem akka lḥiḍ, ad twala la photo n tiddewt. Ad tenna-yas: "A mmi, ḥeqq ta d la photo n yemma-k." Ayen i as-tenna mačči d la photo, d lemri, d taqadumt imayen ad tettwaliḍ deg-s. Nniɣ-ak tagi d yiwet tmeṭṭut i s-yennan i wergaz-is: "Ay argaz-iw ameɛzuz," tenna-yas, "kul iḍ ttwaliɣ-k di lemlam." Yenna-yas: "Ayɣer?" Tenna-yas: "Cakkeɣ wakken d argaz-iw ḥemmleɣ-k, ttwaliɣ-k kul ass." Tenna-yas: "I keččini tettwaliḍ-iyi di lemlam?" Yenna-yas: "Xaṭi." Tenna-yas: "Ayɣer?" Yenna-yas: "Axaṭer nekkini ma ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, alamma xziɣ cciṭan." والله انكم قتلتوني ضحك. Tagi d yiwen i d-yeffɣen di ccetwa, adfel, asemmiḍ di berra, yeffeɣ-d s les claquettes. Mbeɛd amecwar akka, yesla i tmeṭṭut-is as-teqqar: "Ay argaz, i meɛna nekkini ilaq ad tettḥussuḍ i yis-i." Dɣa tenṭeq-d yelli-s, tenna-yas: "A yemma," tenna-yas, "netta iḍarren-is iḥuss ara i yis-sen, ad tettḥewwiseḍ ad iḥuss i yis-m kemmini." Nniɣ-ak wagi d yiwen i irebḥen amelyar, yewweḍ-d ar wexxam yerwa lferḥ, tameṭṭut ihmala, aql-aɣ ass-agi yeɣna-yaneɣ-d Rebbi, rebḥeɣ amelyar, ad nɛac di lehna d lxir tura nekk akid-m. Dɣa amecwar akka tjerreb-it-id, tenna-yas: "Ay argaz, yeɛni lukan i yi-yakren, tzemreḍ ad txellṣeḍ fell-i amelyar akka i yi-d-terraḍ?" Aw, yenna-yas: "Acu am-iniɣ a tameṭṭut?" Yenna-yas: "Iwɛer lḥal akken am d-teḍs ddunit snat tikkal."